Pamiarsa, RSUD Kabupaten Buleleng rauh mangkin sampun mawali ngicénin ayahan majeng pasien terkonfirmasi positif COVID-19, utamanipun sané madué penyakit penyerta. Parindikan punika kabaosang langsung olih Sekda Buleleng Gede Suyasa. Manut dané, malarapan mawali kaanggénnyané RSUD Buleleng antuk ngrawat pasien terkonfirmasi positif COVID-19, menados sané mangkin sampun wénten kalih rumah sakit sané kasiagayang, inggih punika Rumah Sakit Pratama ring Désa Giri Emas miwah ring RSUD Buleleng. Puniki kamargiang sangkaning kasus pasien terkonfirmasi positif COVID-19 sané madué penyakit penyerta durung molihang tindakan ring RS Pratama Giri Emas. Napi malih, Rumah Sakit Pratama Giri Emas wantah katujuang pamekas majeng pasien COVID-19. Punika mawinan selanturnyané majeng kasus terkonfirmasi positif COVID-19 sané madué penyakit penyerta utawi gejala berat pacang karawat ring RSUD Buleleng. Raris majeng pasien gejala ringan utawi suspek pacang karawat ring RSP Giri Emas Sawan. Penyakit penyerta yang berat, kalau dibawa ke Giri Mas, penyakit penyertanya kurang mendapat tindakan. Karena di situ khusus penanganan COVID. Kalau di rumah sakit umum daerah, keduanya terjawab. Penyakit penyertanya dia bisa ditreatment, COVID-nya juga bisa dijawab. Sehingga nanti ke depan sesuai dengan arahan Pak Bupati, kita setuju bahwa RSUD difungsikan kembali untuk menangani itu, pasien-pasien COVID sekiranya ini membutuhkan. Lalu Giri Mas kan sekarang udah berubah, udah ODP, PDP lagi. Nanti yang kasus konfirmasi bisa di RSUD yang memiliki gejala berat, yang OTG bisa isolasi di rumah, kemudian yang kasus probable bisa ke Giri Mas, ya, kasus suspek bisa ke Giri Mas. Kalau kontak erat. Skema inucap sampun resmi kalaksanayang daweg rahina Soma tanggal 3 Agustus warsa 2020. Sané mangkin ruang leli ring RSUD Buleleng kaanggén genah ngrawat pasien terkonfirmasi positif COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.